Langthoi Thepi Rongthom arat Duarbagori APHLC kehai apot ning karong. Duarbagori constituency kedo Upper Deihori polling station kedamtang MP kilik ahut APHLC ongdung pen vote kehai lapen Duarbagori non aduhu APHLC kehaidet ke ning arongpiklo. Lapen ke non kevangji MLA lapen MAC kilik ke APHLC hai ponvekpo puta pherangke athengno pachini lapen ke non kevangji MLA MAC ta netum inglong arat an ke APHLC aphansi ansose cherap chetudun ponji puta pachinipon. Lapen ke East West kedo Karbi arat ta khei longri aphan chinghon pen APHLC along kacherap kachetudun verji aphan choningripon. Netum pherangke aphan netum kachopha ateng pen alangli netum along nangpale apot alangliphan chorolo. Lasi nelitum ahin pen kachopha alamthe ke jalason helo, non kedamtang parliamentary election along netum asar J I Kathar aphan nelitum kachepatedun ji aphai itum chetongdunlo. Lasi netum Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat do-an damde alangliphansi netum kachepate along alangliphan jakong horang netum pidunlo. Sitame netum Karbi Anglong arat ajakong pisi netum ongdung ahut sitame netum longlo, sitame lason un-echot ason sitelo, sitame la pi-un-echot alamthe ke jalason helo. Assam sorkar asor abang nelitum Karbi Anglong akemang lapen akar-i kebiar thip ajoine, lasi netum ongdung ahut sitame netum aphan nangkelakha pi pameme ajoine si netum un-edetlo. Lasi kelakhaji ta dolang, bok throksi nerkem dolang, lahai lakha pamemedet, Assam government asor ne lakha pipe pamemedet apotsi netum un-edetlo. Lasi tame netum ning the pame lapen ako non kevangji lang tame netum la netum Langthoi Thepi netum la APHLC along keklem abangpi abangphu atum do, netum along non akehai la Ram Teron ta do, lapen adunthu Dohon Rongphar ta do, lapen adunthu la Dilip Teron ta do, lapen adunthu Sotolik The da Kangbura ta do, tame non kevangji an tame non la MLA election lapen MDC election tame netum kai ateng asonsi netum arjap thipji lapen netum klem thipji. Lasi non kedamtang tame netum la 26 Duarbagori along ke netum APHLC atumsi haiponlo, lapen netum la netum PS Upper Deihori along tame netum pak 200 ra pak 28 pensi netum longponlo. BJP atum ke lake pak 100 ra pak 500 si longchot, Congress atum pak 60 ne amui si longchot. Lasi netum si ongdung ahut long, lapen nangkevang an tame netum kadokave la nangkedo a-leader atum an, la Langthoi Thepi angkang ke netum chirui-etlo, kachiruiji kali, la non ansose kepangplang thuji, ansose keklem pon si netum pen apor pu sot chepha si jakong chephelang pon thulo. Lasi itum Karbi akhei la kadokave itum Assam government asor itum rat dere kemang lapen rat dere kar-i itum kebiar thip apot netum Assam government along pen itum chepajok vekji. India asor le British sorkar along asor along pen kachepajok ason thaksi itum ta la Assam sorkar arideng pen itum chepajokpo, ansi itum Karbi akhei akemang lapen akar-i kadokave anta itum chunji. Lasi itum pini lasi la kadokave Karbi Anglong arat, Dimasa arat lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong atum aphan ta neli ahin pen atum aphan suri suri akardom pajirsi pini netum aphan me kangni alamthe ta lapu-an lo, kardom. Neli men ke Hemso Rongpi, Langthoi Thepi Hemso Rongpi.